Kita setrika dulu biar dia nggak lecek gitu ya, karena ini kan kain rayon, dia itu gampang lecek. Jadi setrika dulu. Wait. Di situ kita lipat balik gini. Nah, bagian yang sisi dalam ini kan yang bagian luar, ini dalam, kita dilipat kayak gini, setrika. Bagian satunya lagi ujungnya. Setelah itu kita lipat lagi kayak gini. Dikasih jarum pentul dulu biar nggak goyang. Terus setelah itu step berikutnya mengukur ini elastic band ya, karetnya kita ukur. Jadi sini aku nyalain dulu ya. Kita ukur warna hitam aja ya. Jadi kira-kira jahitnya tuh pas. Disisain sedikit ini biar kalau semuanya udah dijahit, nanti waktu karetnya dimasukin itu nggak sesek gitu ya kan. Kasih jarak ini sedikit. Kalau mau lebih rapi nanti jahitnya diukur aja ini. Oh, 1,5 gitu kan, 1,5. Kurang. Oke, udah kita ukur. Next adalah menjahit dari yang udah kita ukur ini sampai ujung ini ya, dari sini sampai sini. Jahit jaraknya yang udah kita ukur tadi 1,5 kurang. Oke, kita jahit dulu. Setelah udah dijahit seperti ini, waktu jahit mau selesai itu ujungnya disisakan benang gitu. Terus benangnya diikat di sini. Setelah itu kita masukin ininya, penitinya ke lubang untuk membalik.
Gampang kan? Gunting. Kita setrika dulu. Setelah itu kita pasang peniti lagi. Masukin lubangnya. Biar lebih gampang. Hati-hati bagian ujung, jangan sampai lewat. Nah, ini di sini udah cukup. Penitiin kayak gini ya. Terus sampai ujung. Ini pentingnya kita ngukur elastic band ya. Kenapa? Karena kalau sampai nggak diukur bakal goyang-goyang atau berlebih, atau bisa jadi dia tuh sempit, dia nggak bisa masuk sesek gitu. Makanya kita ukur. Kita lepas penitinya. Kasih jarum. Kita lipat bagian ujung. Ini juga sekitar berapa? 1,5 cm lah ya. 1,5 cm. Ini kita jahit dulu. Kita jahit. Oke. Setelah kayak gini, kita pasang kancingnya. Kita pasang kancing.
Gampang banget kan bikinnya? Gampang banget, yang penting ada bahan-bahannya. Dari kain perca, kain-kain bekas apa ya, sisa-sisa kain kalian bikin baju, atau baju lama yang nggak dipakai, daster atau apa, buat kalian sendiri. Kalau semuanya buat dijual juga bisa, di bisnis, ya kan? So cute.